Okay, welcome everyone, מ'האלט צום שין למד, סעיף א'. דיני יולדות בשבת איבעיא י א סעיף, ברוך השם, מ'האט דא אסאך שמחות דא. און ס'איז נוגע יולדות, ס'זאל אסאך פרעגן, איז usually אז מ'לערנט עס צו סאך פארדעם געדענקט מען שוין נישט everything, און מ'קען נישט אריינגיין אין אלע details, אבער מ'קען אריינגיין אין די main וואס ס'שטייט, כאטש אין אסאך פון די וויכטיגע זאכן. דיני יולדות איבעיא י א סעיפים, יולדות שהיא כחולה שיש בה סכנה, א יולדות היא כחולה וואס האט וואס איז א סכנה'דיגע פרוי, סכנה'דיגע חולה, וואס דאס קען מען מחלל זיין שבת, אבער ס'גייט זיין א משהו אנדערש, ווייל א יולדות איז פשט ס'איז א סכנה, אבער ס'איז א סכנה וואס טבעי, ס'איז normal סכנה וואס אזוי גייט די וועלט, ממילא ס'איז א, מ'מעג מחלל שבת זיין, אויב let's say it's it's א וויכטיג, it's דחוף, it's an emergency, פארשטייט זיך קען מען אלעס מחלל שבת זיין, מחלל שבת זיין אזוי ווי א נארמאלע פרוי, אבער אויב ס'איז נישט קיין emergency, סאך וואס איז עס א סכנה, מ'קען מחלל שבת זיין, אבער there's no emergency, you can still wait אביסל, you can take care of yourself, קענסט גיין זוכן א גרינגערע וועג. איז פארשטייט זיך גייט מען דארפן טון מיט א גרינגערע וועג ווייל עס איז not in a rush. מחללין את השבת לכל מה שצריכה קורין לה חכמים, חכמה קען דיר רופן א הייבאנד, א הייבאנד איז א א doula, א nurse אדער whatever עס האט וואס קען מאכן געבוירן די קינד, און מיילדין אותה ומדליקין לה נר, מען קען אנצינדן א לעכט, יעדער פארשטייט זיך היינט א light איז even easier, אפילו היא סומא, אפילו די פרוי איז בלינד, וואס זי קען נישט זען, מעג מען אנצינדן די לעכט, ווייל וואס איז די חידוש פון די לעכט, די לעכט קען מען אנצינדן אפילו לאמיר זאגן די פרוי זאגט דיך צו קענען געבוירן די קינד everything without any complications אן קיין light, אונז קענען, אונז ווייסן שוין וואס טוט זיך וואס ווען און ווי, מען דארף נישט קיין light, די תירוץ איז ניין, מען דארף anyways א light, ווייל זי האט מורא אז אויב זי קען נישט גוט זען גייט מען נישט טון קיין גוטע דזשאב. איז זי איז וועגן דעם איז די דין איז מדליקין לה אפילו היא סומא מכל מקום כל מה שיכולין לשנות משנים. איז אפילו זי איז א סומא איז די דין אז מען קען אויפמאכן די light פארוואס? וויבאלד אז זי ווייסט אז די light איז פארמאכט האט זי מורא דו ווייסט נישט וואס דו דארפסט טון יא די doula ווייסט נישט וואס דו דארפסט טון מכל מקום כל מה שיכולין לשנות משנים. קענסט מאכן א שינוי דארפסט מאכן א שינוי אם צריכה להביא לי כלי איז מביא לה חברתה תלוי בשערה לייגט מען די כלי אין די האר, וואס דאס איז א שינוי, וכן כל כיוצא בזה, קענסט טון מיט א שינוי, טון מיט א שינוי, even let's say you could call let's say די הצלה or Uber or all די any זאך וואס דו גייסט רופן מיט א מיט א שינוי, טו עס מיט א שינוי, וואס מיט א גוי? maybe also, let's see one at a time. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', מחלל חיים מן הראוי לאישה שהגיע לחודש תשיעי, א פרוי וואס קומט אן צו די ניינטע חודש, להזמין כל ערב שבת כל הדברים הצריכים לה, זאל זיך אלעס צוגרייכן, צוגרייטן, that means זיך צוגרייטן, let's say אין א suitcase, all די documents, all די מקצוע זאכן, און איך וואלט געזאגט א phone אויכעט, מענטשן פרעגן אסאך אויב מ'מעג היינט נעמען א phone, איך וואלט געמיינט אז איין phone קען מען זיכער נעמען, איין phone, every person today איז פילט זיך נישט רואיג אן א phone, איך ווייס נישט וואס איך גיי דארפן, אפשר גייסטו דארפן help, אפשר גייסטו דארפן רופן די עסקנים, ווייל ס'איז דא אויך אזוי סאך help, און מ'קען, דארפסט האבן דיין numbers, דארפסט האבן everything, so איין one charged phone, און אויב עפעס איז געשען אינמיטן שבת און א מענטש גראדע דארף לויפן, קען ער נעמען אויך זיין phone, און אויב ער האט נישט קיין recharge און האט מורא נישט נישט קענען האבן קיין recharge, ער קען אויך מיטנעמען recharger פארשטייט זיך. גראדע every ביקור חולים כמעט has rechargers לרחצה. אין די היימישע ווי ס'איז דא ביקור חולים usually they have אסאך chargers but not always is it so easy to צו גיין באקומען. ס'הייסט let's say א מענטש איך האב אמאל געגאנגען מיט א קינד יא אינמיטן שבת איך האב גענומען א phone ווייל איך האב געוואוסט אז אפשר טראכט אפשר גיי איך דארפן help whatever איך האב גענומען א charger אויך so because I wasn't sure אויב אויב איך קען אוועק גיין, ס'איז געווען א קליינע קינד, איך בין געגאנגען אליינס, מיין ווייב איז געבליבן אינדערהיים מיט די קינדער, איך בין געגאנגען אין די hospital, so וואס גיי איך טון, וואס זאל איך טון אויב איך דארף help, מיין battery איז almost off, what should I do? So האב איך גענומען מיין charger also, בקיצור you gotta use your brains, בקיצור, כשמא דשמא יזדמן לידתו בשבת, דא רעדט מען אזוי, דארפסט אלעס צוגרייטן ערב שבת, אפשר גייסטו דארפן האבן אלעס אום שבת ולא תצטרך לחלל שבת, ווי ווייניגער, that means if let's say you planning to use your own car or whatever it is. אדער, און גראדע איז לכאורה איז אזוי, אז א מענטש דארף נוצן א קאר, איז בעסער זאל נוצן א Uber אויב ער קען, אדער La Mexicana whatever that's called, יא, דאס גוי'אישע car service. דא וואס האבן פרעגן וואס איז בעסער, צו נוצן די גוי צו די Uber, I don't know if such a big difference, דא מעלות און חסרונות מיין איך ביי יעדע איינע, Uber בעצם קען זיין זיין משהו better because ס'איז easier, ס'איז usually one only one button, but די פראבלעם איז פאר מענטשן טענה'ן אז זיי נישט reliable, אסאך מאל קומען זיי אן, זיי, הא? That's it, זיי פיצן אפ, די second זיי קומען נאר אן דעמאלס זעען זיי ווי דו דארפסט גיין. So usually די עצה number one איז if you go, if דו גייסט נישט צו ווייט, usually וועלן זיי דיך נעמען. אבער sometimes if they see דו גייסט יעצט האבן א קינד, דאן יא פיצן זיי אפ. So די right thing איז לכאורה not to show them that דו ביסט אין pain אדער זאל נישט חכמה, אויב דו קענסט זאל נישט מיינען אז דו ביסט אין א, דו גייסט יעצט האבן א קינד. קיצור, La Mexicana איז דא וואס טענה'ן זיי נישט קיין clean cars, בקיצור everybody יעדער יעדער האט זיך זיינע משוגעת'ן און יעדער זיינע שמועות, בקיצור די דין איז אז אויב you could you should get a גוי that's the better way, אויב א מענטש קען נישט אדער ס'איז א דחוף it's emergency דאן פארשטייט זיך זעץ זיך אריין אין די אייגענע קאר און נעמט זיך פארן, if you have a Tesla אזוי ווי דער רבי האט, לכאורה it's electric car, electric car לכאורה איז אסאך גרינגער, ס'הייסט אפשר נאר אפילו נאר א דרבנן could be. דאס האלטן ס'הייסט בונה די קאר becomes בונה, but קען זיין נישט, קען זיין נאר ס'הייסט נאר אויף די רבנן, לכאורה it's better, better person use such a car, so don't put your suitcase אין your נארמאלע motor car וואס דאס איז אפשר מער א אש ווי דאס איז א דאורייתא, אדער בעסער האלט עס אינדערהיים אפשר עס קענען נוצן מיט א גוי, ס'דא היינט Fruber, קען היינט רופן Fruber, דאס איז א אידישע. דאס איז א טעלעפאן קאמפאני, איינער וואס האט נישט קיין Uber let's say אויף זיין phone, איינער וואס האט נישט קיין apps אדער זאך, קען ער רופן א number, אויך די זעלבע זאך, קענסט דיך איינשרייבן און דען they call for you די Uber, זיי מאכן זיכער אז ס'קומט. מכל מקום, אפילו ואפילו מחוץ לתחום, געשטאנען דא אזוי, מכל מקום איז געשטאנען דו קענסט רופן א חכמה מכל מקום, אפילו מחוץ לתחום, אפילו די. די אפילו די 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 מיילדות, די nurse, די די doula, whatever גייט קומען פון ווייט, דער וואס העלפט דיך שוין, נר, אם היא לילה, אויב ס'איז ביינאכט, ואף על פי שחברתה יודעת לעשות לכל הדברים הצריכין לה, אפילו די חבר'טעס ווייסן אלעס וואס צו טון, אף על פי כן, קים להו לחכמים דלא מיתבא דעתה דיולדת, כששרויה בחושך ווען ס'איז טונקל. זי איז נישט רואיג, זי טראכט אז אפשר טוט מען נישט וואס זי דארף טון. כזו בתוס' שילה היומא, ומשום הכי אפילו אינה אומרת כלום, אפילו זי זאגט נישט גארנישט, וגם החכמה אינה אומרת כלום, די חכמה נמי מדליקין. דאס הייסט קיינער דארף נישט זאגן איך דארף די light. אפילו מען זאגט נישט, צינדט מען עס אן און אזוי איז זי רואיג. ועיין ביאור הלכה, און דארט ברענגט ער אז ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם, ס'דא א ר"ן וואס האלט אז מ'טאר נישט, און ס'דא א רמב"ם וואס דער רמב"ם האלט אז ס'ווענדט זיך צו ס'איז שוין געווען פתיחת המקור, ס'הייסט די די יורוס האט זיך שוין אויפגעמאכט אדער נישט. בקיצור אבער וואס ס'שטייט דא, אזוי איז די הלכה וואס ס'שטייט דא בעצם, אז דאס מיינט צו זאגן לכאורה דאס האט ער אנגענומען, אז אפילו קיינער זאגט נישט מען דארף, מעג מען עס אויפמאכן. סומא, אפילו די פרוי איז א סומא, ואף על פי שבזה לא שייך טעם הנ"ל, דבלאו הכי שרויה בחושך, אף על פי כן מיתבא דעתה בנר דלוק, איז די פרוי ווערט רואיגער ווען די נר איז דלוק, דקאמרה אי צריכנא מידי חזי חברתיה, אויב איך דארף עפעס מיין חבר'טע זעהן, ועבדי לי וועט עס טוהן, ואף בדלקת נר עיקר אינו לרפואה, די אנצינדן לעכט היילט דיך נישט אויס, אף על פי כן מחלל דקאמרי רבנן, דיתבא דעתה דיולדת, מאכט רואיג די דעת פון די יולדת, היא מילתא דמסתכנא בה בלאו הכי, אויב זי האט עס נישט וועט זי צוקומען צו א סכנה. משנן, איז געשטאנען אזוי, אויב דו קענסט מאכן א שינוי, מאך דורך א שינוי. אפילו מאן דאמר סימן שכ"ח, סעיף י"ב, לגבי פיקוח נפש לא בעי שינוי, הכא שאני, אפילו געווענליך ביי פיקוח נפש דארף איך נישט קיין שינוי, הכא שאני מפני שכאב היולדת דבר טבעי הוא, א זאך, די כאב פון א יולדת איז א טבעיות'דיגע זאך, natural thing, ואין איכות מאלף מתה מחמת לידה. ס'איז זייער ווייט אז מענטשן זאלן שטארבן מחמת לידה, לפיכך החמירו בו לשנות. כל זה בדליכא עיכוב לחולה, די שינוי וואס איך זאג דו דארפסט מאכן דאס איז נאר אויב ס'איז נישטא קיין עיכוב. מ'קען זיך נישט צוריק האלטן, צו ס'איז not gonna make bring problems, אבער אם אינו נעשה בזריזות בשינוי, כמו בשינוי, איז מצוה לעשות בלא שינוי למהר הדבר בכל כוחו, אויב ס'איז gonna צוקומען צו פראבלעמען. אז מ'האט זיך פארשלעפט און דער איז emergency, פארשטייט זיך דעמאלטס טו עס אן א שינוי. גראדע די סברה אז ס'איז א דבר, ס'איז א normal natural thing, איז ר' משה נוצט עס, ר' משה שרייבט א תשובה און אזוי איז אנגענומען אז יעדע איינער נעמט אן אז לכתחילה זאל מען נישט induce ן, יא מאכן אז זאל האבן די קינד פרי אויב ס'פעלט נישט אויס. Sometimes doctors they don't care, they want they have to finish their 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 shift, אדער ער וויל שוין אהיים גיין האט נישט קיין נערוון, וויל ער עס צויאגן, right? So ס'איז אסאך מאל, סאך מער סאך מאל, אדער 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 סתם האט נישט קיין נערוון, אדער let's get get over with it, איך ווייס נישט, בקיצור, so זיי יאגן עס צו. איז א איד דארף צוגיין מיט א מיט א מצב אז אז נאר אין די באשטימטע צייט, פארוואס? פשוט וועגן די אזא מין סברה. זאגט ער, זאגט ר' משה אז די אז די מזל, די גוטע מזל, צו ראטעווען די קינד און יעדעס אלעס זאל גיין בסדר, דאס איז נאר ווען דו שפילסט זיך נישט ארום, ווילאנג דו שפילסט ארום, טוישט די מזל דא און ס'קען צוקומען צו פראבלעמען. להביא לה כלי, שטייט דארט דו ווילסט ברענגען מיט א כלי זאלסטו ברענגען מיט א שני, עם שמן, דו ברענגסט אין די כלי שמן וואס די שמן זעט זיך אויס דארף מען צו קענען האבן די קינד חי גוונא, תלוי בשערה, שלא כדרך המוציאין, דו נעמסט ארויס נישט די נארמאלע וועג, דהיינו כי אם שבות בעלמא, וזה עדיף מאם תכוס השמן בשערה, ס'דא א צווייטע וועג ווי קען עס ברענגען, קען עס ברענגען אז עס שמירט אריין די oil אין די האר, ותביא אצלה ותכסה השערה, תכסה השער, דהתם איכא עוד איסורא דסחיטה, ואף על פי דאין סחיטה בשער לחיוב מכל מקום בוודאי אסור משום שבות. כאטש אפילו עס איז נישטא קיין סחיטה אין די האר, עס איז אויך נאר דרבנן די אזא מין סחיטה ביי האר, אבער ס'איז דא א איסור אויך, טענה'ט ער, טו עס, לייג עס נישט אריין אין די האר צוצוברענגען נאך א איסור פון סחיטה, לאז עס אזוי ווי ס'שטייט דא אין א כלי, ברענג עס אין די האר, עפעס א שינוי, דאס איז גענוג. מי, אם מספקת למה שהטוי השמן בידו, אויב let's say דו שמירסט אן די הענט, אויב איך פארשטיי עס גוט, איך מיין דאס איז פשט, לייגסט הענט, שמירסט הענט, דיין הענט, און דיין הענט, די oil וואס איז דא אויף די הענט, די אנדערע מענטש וועט ברענגען פאר זי, און נאכדעם לעט זי אנשמירן אויף די פרוי, און די פרוי וועט עס דעמאלטס נוצן, איז אויב דאס אזוי ווייניג oil איז גענוג, איז יותר טוב מכל הנ"ל. שוין. בית. כותים עובדת כוכבים, אין מילדין אותה בשבת. אז ס'דא א כותי, א איינער וואס איז נישט קיין נארמאלע איד, יא, whatever וואס כותי מיינט, let's say א גוי, יא, אדער אפילו א גוי, א נארמאלע גוי, אבער let's say דא אפילו א כותי. כותי עובדת כוכבים, אין מילדין אותה בשבת, טאר נישט די מענטש, let's say someone איז א doula, what's the what's the there's a thing there's a name פאר די דאקטער וואס איז געמאכט special פאר זיי, נישט קיין doula, ענליכע. Midwife. Midwife, אה. Midwife איז א איז א יא איז א עכט א legal זאך, יא. סאו א midwife, so די די יעדע א מילד איז איינער דארף מאכן געבוירן פאר די קינדער, איז די דין איז אז וואס? אז מען טאר נישט מאכן געבוירן, דאס הייסט טאר נישט זיין די doula פאר א גויטע, אפילו בדבר שאין בו משום חילול שבת, פארוואס? לאמיר זען וואס די פראבלעם ווייל דו ברענגסט א ווייל דו ביסט מחלל לאמיר זען כותים אין מילדות אפילו בשכר טוסטו נישט אפילו פאר געלט דבחול מילדה משום איבה אינמיטן וואך לאזט מען נאר משום איבה כדמביא ביורה דעה סימן קנ"ד וואס איז די פראבלעם איז דארט שטייט אז בעצם איז א פראבלעם ווייל דו ברענגסט אריין א א מענטש וואס איז עבודה זרה ברענגסט נאך א שייגעצל אויפן וועלט וואס גייט דינען עבודה זרה איז דארט שטייט וואלט מען נישט געמעגט איז בשכר דארפסטו עס טוהן משום איבה, הכא אסור דא אין שבת אסור משום דיחוי לשתמד, דו קענסט דיך ארויסדרייען ולומר די מחלל שבת קים לההיא דמינטר שבת, איך בין נאר מחלל שבת איינער וואס גייט אפהיטן שבת. אזא סברה איז דא דא, כתב מגן אברהם מכל מקום דיקא למיחש לאיבה גם בכהאי גוונא שרי אם אין בה חילול. אז דא אויך אויב ס'קען צוקומען די זעלבע פראבלעם מעגסטו עס יא טון אבער נאר אויב ס'נישטא קיין חילול, דיינע ווערטער נאר אויב ס'איז נאר א דרבנן, יא? ודע, די הרופאים בזמנינו אפילו היותר כשרים, אין נזהרים בזה כלל, די מעשה בכל שבת, שנושאים כמה פרסאות, זיי גייען זייער ווייט, לרפאות עובדי כוכבים מזלות וכוזבים ושוכחים, זיי מאכן די סממנים, they make the mixtures בעצמם, ואין להם ממש יסמכו, דאס איז געהעריג עובר אויף תוכן. אפילו אם נייעם מיט די מיטל חלל שבת ביז די רבנים משום איבה, בין הוא עובד גלילים, אף די גם זה אינו ברור, אין פרי מגדים, עס איז דאורייתא בוודאי אסור לכולי עלמא, מחלל שבת גמורים הם במזיד, השם ישמרינו, מ'טאר עס נישט טון. הא? אבער די דין איז אזוי, עס איז דא היינט, איז דא ר' משה האט מער מיקל געווען, ער האט געטענה'ט אז היינט די מציאות האט זיך געטוישט, און דו קענסט שוין נישט מסביר זיין פאר א גוי אז מ'קען נאר מחלל זיין שבת פאר איינער וואס איז וואס גייט אפהיטן שבת, they don't understand די סברה, they just scream right away די אידן אז זיי האבן פיינט און ס'ברענגט אסאך אנטיסעמיטיזם, ער טענה'ט אז ס'איז דא א סכנות, עכטע סכנות, ס'קען צוברענגען, ס'קען צוברענגען עכטע אנטיסעמיטיזם. און ס'קען צוברענגען צו ממש פיקוח נפש. so טענה'ט ער, אויב מ'האט מורא ס'קען צוגיין צו אזא זאך, קען א מענטש מחלל שבת זיין. ס'ווערט נוגע דערצו פאר דאקטערס, that some of the doctors, פארשטייט זיך דארף מען פרובירן נישט צו זיין on call און not אויב צו ארבעטן אויף שבת, אבער אויב let's say מען רופט דיך יא אריין, ביסטו אין א שטיקל פעקל, טענה'ט ער אז מיין איך אסאך קען מען מיקל זיין, פארשטייט זיך אויב עס די ראביי פון יא exactly וואס ווען און ווי, פארשטייט זיך דארף מען זיכער מאכן און פרובירן נישט צו זיין בכלל even on call anything. but ער טענה'ט אסאך מאל דא אייווע, איך קען איינער וואס האט געהאט אן ענליכע type שאלה, he's a fire fighter, ער ארבעט דא אויף ניו העמפשיר'ס fire די די איינע פון די fire stations, okay? אסאך אידן וואס ארבעטן די אלע זאכן דארט. ער בויט א and he works there. איז די שאלה איז צו ער קען מעג פארן אויף שבת. למעשה האט ער געפרעגט מיין איך רבי גרובער זכרונו לברכה, ער האט אים געזאגט אז ער קען, אז ער קען גיין אויף שבת, אויב האט א ספק ס'איז א איד זיכער, און אפילו אויב נישט קען ער גייט אריין אין דעם סברה אז ס'זאל זיין אייוועלט, ס'האט ער גע'פסק'נט אזוי ווי דער ר' משה אז ס'איז דא א סכנה אז דו וועסט נישט ארבעטן פאר אידן נאר גוים, דו פאנגסט אן צו מאכן די אלע חשבונות און זיי שרייען היינט קומסטו מארגן נישט, פארשטייסט? ס'וועט צוקומען צו פראבלעמען, ס'קען אפילו צוקומען צו ממש א סכנה. שוין, ס'דא א מנחת יצחק וואס אפשר האלט נישט 100% אזוי, בקיצור, everybody should ask exactly די story וואס ער איז אין, וואס ער זאל טון. ג. נקראת יולדת לחלל עליה שבת, מ'קען רופן א יולדת לחלל שבת אויף איר, משתשב על המשבר ווען זי זיצט שוין אויף די בעט, ס'הייסט ס'דא א בעט וואס די בעט האט מען די קינד, די special בעט, איז די בעט הייסט שוין אזוי ווי זי איז שוין א מצב פון א סכנה, און מ'קען שוין רופן פאר help. אוי, משעה שהדם שושת ויורד, ווען די דם רינט ארויס, הייסט זי אויך א סכנה, אוי משעה שחברותיה נושאות אותה בזרועותיה שאין לה כח להלך, זי האט נישט קיין כח צו גיין, ממילא איר די חבר'טעס דארפן איר טראגן, איז ס'מיינט נישט פשטות אז ס'מיינט נישט פון that means ביי די contractions קען זי נישט גיין, דאס איז יעדע איינער איז אזוי, ס'מיינט אפילו אינצווישן קען זי נישט, זי קען שוין נישט גיין, ממש זייער שווער צו גיין, דעמאלטס הייסט זי שוין א יולדת און מ'קען מחלל שבת זיין אויף איר, כיוון שנראה שאחד מאלו מחללין עליה את השבת. און לגבי הלכות נידה איז דא אסאך וואס וויל צוגלייכן די סימנים צו דארט, that means די second וואס זי קען שוין נישט גיין, אדער די second וואס דם קומט, okay דאס איז פשוט, אדער אפילו משתשב על המשבר איז שוין די זעלבע זאך, דא א חוות דעת האלט אז מ'קען עס נישט 100% צוגלייכן, ער האלט אז דארט איז א משהו easier, און פארשטייט זיך ווייטער ער דער רב וואס די דין איז מיט דעם. זאגט די הייליגע סעיף קטן ט', אחד מאלו, ודווקא לענין הדברים אשר אפשר לעשותם בלי עיכוב ועיכוב, זאכן וואס דו קענסט טון אן א עיכוב, ולהכא צריך להמתין, עד שנראה אחד משלושה סימנים אלו, so let's say היינטיגע צייטן let's say זיין איינער וועט זאגן ביז דו האסט contraction 2 מינוט, close, און וואס איז א גאנצע מינוט every contraction, מיינט נישט גארנישט, קען זיין אז אמאל געשענט עס אמאל stop ט עס און נאר אזא מין זאך, let's say, יא? יעצט אויב ס'נעמט אים 40 מינוט צו פארן צו זיין hospital, let's say ער וויל דווקא, what they called Monmouth? יא, Kimball, Kimball איז close, די אנדערע. Monmouth? ער וויל, let's say ער וויל דווקא יענע hospital, for some reason. אויך א שאלה צו מ'קען גיין דווקא צו א ווייטע hospital, איז אויך די זעלבע זאך אייביג, די דין איז מער ווייניגער, אלע זאכן די זעלבע זאך, אז אויב there's a reason פארוואס דו גייסט דארט, ווייל דו האלטסט אז יענע דאקטער איז בעסער, אויב זיין פרוי, ווייב, רעדט זיך אזוי איין, דארף נישט זיין גערעכט און נישט גערעכט, זי דארף זיך איינרעדן אזוי, די second זי איז אזוי איינגערעדט, אפשר דארפסט פרובירן זי איבערצורעדן, אבער די second זי איז אזוי איינגערעדט, אין שבת, דאס not over, finish, דאס איז it, מעגסט אהין פארן, און גראדע איז דא מיין איך וואס האלטן אז מען זאל, אפשר חזון איש האלט אז מען זאל לכתחילה פארן close צו די hospital, אויב דו מיינסט דו דארפסט האבן ממש לעבן דארט, אבער למעשה, כ'מיין רוב וועלט האט נישט מחמיר געווען אויף דעם עד כדי כך, איך האב גענומען שימוש ביי ר' אייזיק כהנא, ער האט געהאלטן אז א מענטש קען אפילו אוועקפארן און זיין אפילו ווייטער. for any reason, let's say ער האט א שבע ברכות אדער any half נארמאלע reason, לאזט ער גיין אביסל אפילו צו זיין אביסל לענגער ווייטער צו זיין hospital, צו איר group or whatever ס'איז, און דארפסט פארן ווייטער, ס'איז נארמאלע זאך, טוסט נישט קיין קוקו זאך, דו קענסט פארן די close שבת אדער שבת פרי, יא, טו עס די פריערדיגע שבת פארשטייט זיך, אבער אויב דו טוסט, דו דארפסט, for any reason, שבת שבע ברכות, this or that, קען מען פארן. זאגט די, so, דא וואס איז געשטאנען דא, אז, אה, איז let's say די מענטש וויל גיין אין די ווייטערע, let's say ווייל ער ווייסט that's די group וואס קען ארבעטן פאר אים ווייל ער איז אין א special מצב און נאר יענע דאקטער איז גוט, whatever די מעשה איז, איז ער וויל גיין דווקא צו יענע, דארף ער נישט ווארטן ביז ממש let's say like we said די contractions are very close and it's very strong for a minute let's say ער קען אויב דאס נעמט 40 מינוט דו מוזט האבן 40 מינוט צו פארן איז whatever ס'נעמט צו גיין אזוי פרי קענסטו גיין ווייל הנה קריאת חכמים ממקום רחוק שאם נמתין עד שיעורים האלה תאחר חכמה לבוא על כן משעה שמגשת קצת אפילו בסוכה מותר קרי אסף אפילו היא רחוקה שלושה פרסאות מעג מען גיין. יא, פשוט ווי לאנג דו דארפסט צו קענען גיין, איך מיין דאס איז מער ווייניגער. וואס מעג מען מיטנעמען? אויך anything that she needs, like we said, טעלעפאן, change of קליידער, אויב זי דארף פילן comfortable פאר דעם. און איינמאל מען גייט שוין, בעצם אז מען נעמט קלענערע זאכן וואס איז זייער וויכטיג, עס ווערט שוין א גרינגערע זאך, מען פארט שוין anyways, they should put into one package, one אין איין suitcase, נישט קיין separate זאכן, קען מען שוין צולייגן זאכן וואס איז וויכטיג אבער נישט, let's say לאמיר זאגן ער דארף, ער ווייסט עס איז נישטא קיין עסן דארט, קען ער מיטברענגען עיקר סעודה שבת, נאר ממש כאילו וואס ער דארף, let's say טשולנט מיט א בילקע, אזא געדאנק, און here then let's say אויב ער דארף א סידור, א תהלים, זאכן וואס ער דארף let's say, סא, סתם, כאילו עפעס א וויכטיגע זאך קען ער מיטנעמען ווייל ס'איז נאר סך הכל תוס' ער לייגט אביסל צו, און if it's in the same package, if somebody wants to know more details איז דא א פון ר' שמואל פעלדער דא א קונטרס אויף דיני יולדות, בקיצור, very שיין, ס'דא אנדערע, ס'דא תורת יולדות גאנצע גרויסע גראבע ספרים אבער פאר קונטרס איז that זייער קורץ און זייער שיין. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.